Владимир Ларионов атнан майор Тосколата агротехнический и на политехнический хайцхалах. И китахинча уон тюет сылтан бизнес-инкубатор программаны нюлелен юнен сайдан бүгін республикаға бейтін опынтарғадар уйрақкагада. Онан 2 сылыны тылдар лустағы предпринимательство олимпиадата бусырыга Босколаға болан аста. Бүгін тұсыргер бейтін бейті жаханыр кықта хүлелі қамнаста, бейті тұспаджарықта жоны итен өретін тахары сұрықта хүлелер. Агротехнический оны политехнический хайысқыла Владимир Ларионов атына майыр тұсқылатығар. Маңнайкы класс өрін әчілерден сағылан предпринимательскай жылыға бизнес бұланнары сұрыерге. Бизнес проектор көміскүрге осқылы жұталлары бөлігінің үлілен. Бұсылларға үгіс өрітте хүлені ұйтан келілер. Занимательная экономика в агрошколеден коллаборамандық рабочий тетрадтері оңырдылар. Бұты тіреттер бет первайтын түрдіс класқа өренер қас бидді оғы бұтығыр балылыр. Агры қайысқалағы скола сайынғыл ағырдарғы оғырот үйнеретінен жарықтанарын тағанан әмте ағыттыру қомиян құрдан қатаран упаковкалан атылылар. Бұс колаға ан бастықынан 14 сағығыр индивидуальный предприниматель бол бұт 11-іс класы өрен әтшеті Андрей Антонов. Оғар дәғаттан қартысқаға түйерінен үлхүйен білген фотограф болан бей жылытын тәрінен типография үңітінен жарықтанар. Английский язык өрағырақ марауын, СУФУ, ИСФИР, Институт зарубежной филологии и регионоведения ден факультетка. Он тахнан булан тун бем эми дальше осколовым битерем барамын предпринимательской деятельности на жертвенем ден. Эки сылыны тылдар улуста предпринимательство олимпиадатыгар он осколаттан алтон тақса кыттачы үс хайысканан арахсан үлелетілер. Республика бир самый показательный бу школьная программа келерен олары үс класстан 11 класс калды предпринимательскай кетер бертелер дек кумаран. Бу олық нанылақ дейін дейбін. Олимпиада кыттачылар бастын бизнес проекттары бастын идеялар көміске ахенге тысыргер предпринимательство сайды тыгар тухламыдды кылаттары эксперттерин нелергер көміске атылар. Зоя Герасимова, Александр Шадрин, Сахатеревидинете, Мяхан Алас.